Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Julai 2018, Nur Fattar Killa. Foila cúrut mazé Kerengor uggúa maiyafua diyé sai 10 din fán ekkán kilip gúredde, Kerengor maiyafua íbaye ekkán hotá hoiyé dé, diyan ekkán sual Ruáingar uore aros goijjé. Kissú báiye buijjé, kissú báiye no buzé. Buzók ar no buzók, híyanor uottí kissú hotá aiyé. Ar ze doccó báiye dua gorí aiccé, ehónor bútore alhamdulillah, hóbor faiyóre dua goijjó. Moilleyó dua goríba, hár woktót zodi añár hotáttu faida faiyé dé óile, añí hotáre añár adot ziyán asé, añí ziyán attukkán adot, ziyán niki añí kúcir sáñte añí tuáñre hotá yían hoói zaiyum. Añí kúcir sáñte tuáñre pecán gorí zaiyum, incáallah, añáttu yían cis asé dé Allar mazé añáre diyé dé. Perecanir sáñte no, añí zeddúr kucíc gorí fari, lekin tuñí buzó no, no, añciyóre hotá hoódde, héen táriba no, biyaramor ottót tók, behálor ottót tók. Allar mazé bekkúnore aramot rakók. Ar hás gorí, Háfez Ahmod bái, Rasid Hok bái, Idris bái, Jamal bái, Muhammod Rofik bái, Abu Toiyub bái, Nur Alom bái, Golden Islam bái ni kaman gorí aiccé, beci cukuriya. Añí onorare Allaye sehétot aramot rakók. Ar hár Ruáinga báiyaindóre hár musibotottí dure rakók. Amin. Tóile Kerengor maiyafua íbaye diyan sual ekkán hoódde ki, decót mazé tuáñra ze boitta faro, decór bútore zogói, tuáñrattu dec eri diyó giyói, dec átottú alok ói giyói. Dec eri diyó giyói, dec átottú alok ói giyói. Ze ekkán ham decór bútore táite gorí fare, decór baáre táile ham yían gorí no fare. Right hotá hoiyé. Tóile ekkán sual goilló dé híbaye. Ar ekkán sual goilló dé ki, tuáñrattu de asé cótkara 97 zon Ingilíc hotá hoóiya, ziyán tuáñra Arbi koumoré duniyair mazé dui zat tin zat mahér manúic asé dé eçé, uggúa óiye dé Arbi, ar uggúa óiye dé Ingrazi. Añárálla bóli bicí mahér Arbi, oinno koumolla Ingrazi óileyo, tóile ar uggúa óiye dé ki dé Ingrazi. Tuáñra añáráttu hoódde Kereng ókkolóttu cótkara bóle tin zone zane dé Ingrazi, Arbite no zaner. Añáráttu bóle 97 zone Ingrazi zane. Te hétolla bóliyóre dec dordi ókkol zará onorá asó, dec dordi ókkol, decór piyar muhábbot zomoinna ókkol zará asó, ó Ruáinga koum ókkol, Bormar hókumote zeéngorí tuáñráre loizá, héngorí tuáñra decót zoogói en hoór. Kerengor maiyafua uggúa zibá kilif ekkán duñdé, hé kilif yíanor maiyafua íbaye hotá yían hoódde. Tuáñra decót zoogói, tuáñrálla faida óibo. Bála. Hoiyós de yíano. Tóile híbaye diyan tinnán sual hínot mazé íbar sualor kissú añárár koumoré añár nizor torfóttu kissú bába sinta. Foila cúrut mazé tuáñra dec dordi ókkol ziín decótti neiliyóre baáre aigiyógoi, baáre aiccó dé decór bútore ziyán táiyoré ham gorí fare, decólla bóliyóre híyan gorí nofare, decór baáre táile, ar tuáñrattu dec, tuáñra zettót decóttu neiliyóre 1 miliyon manúic, 1 miliyon manúic, 10 lak manúic decóttu gorom gorom neiliyóre baáre aigiyógoi. Age lóta de 30-35 lak baáre asé, 3-4 miliyon manúic baáre asé. Tóile híyar baade ró noiya gorí 1 miliyon manúic ziínoré decór gujja dóri táikkil, decór gujja hálka goríyoré nelai di félaiyé dé, ar thíkana fura diyoré nissú nabud gorí félaiyé dé, e hálotor uore maiyafua íbaye hotá yían hoódde. Age, age, yar age dái accíla dé íbar mazé hoódde barigór fura no dé. Barigór sabut accíl. Ebarot mazé hókumote ziyán goijjé planning yíanot mazé buzí buzí goijjé, barbar, barbar itaráre de asé duñrailé, itará decót mazé abbar aái zagói, iín añár torfóttu hoóidde íbar hotá question odin yíanot hálas. Barbar, barbar íbar hotá hísafe buzá zadde hoódde manúic iínoré duñrailé, barbar, barbar abbar decót mazé aái keéngorí fare, héyan hísab goillé itarár hoódde guroil táai zagói eçé. Ruáinga hotár mazé guroil hoóde honnán boncór muri. Ruáinga hotár mazé guroil buli hoó yíanoré. Toi itarár hoóde eçé guroil táai zagói, gañt, gañt, gañt táai zagói. Tóile gañt uddá zudi kuríyoré zudi buzái di félai, tóile itará ar nuaibó, en hoiyóre noiya noiya sinta bábona gorí, noiya hísab ókkol zothai, Noiya hókumot bañdí, noiya hókumotor áte ham ibá goráiye. Hétalla bóliyoré íbaye hoóde ki tuáñra decót zogói, decót zaiyóre ziyán gorí fare, decór bútore táki, híyan baáre táite gorí nofaré. Híbaye hoódde yían, hé hísafe ze boittá faro, decót zogói en hoódde, NVC kard dile NVC kard loiyóre decót zogói en hoódde, éilla ar yá teó decót góloi goi tuáñra en hoódde. Tóile añára decót zaiyum bóli, nozaiyum bóli, er bútore añárar inki añárar koumor báfa sinta gua añárattú asé. Toi zagói nozaiyum, dui doilla hotá no, añára zagói nozaiyum, añára decót zaiyóre ham gorí fari de manúic ín añára no. Añárar ekkán dóronor mazé asé. Añárar ekkán kiyasot mazé asé. Kiyólla añárar bafdada ókkole aziya 70 bosór fán toleng goríyoré bekkín Bangladecót. Keén? Añárar baf, dada, bordada, dhoóñr baf, yá dhoóñr baf, dhoóñr baf, dhoóñr baf, iín bekkíne miliyóre eto bosór fán, 70 bosór fán toleng gorí, 80, 90 bosór fán toleng goríyoré, mani Bormar hókumot loiyóre maramari diyat mazé aziya bekkín rastar Bangladecót mazé. Ziín asé decór bútore iín asé, híine aijaibar fotót aziya haliyar hálot de asé bicí aró hóraf. Hadibil wagaira wagaira oinno oinno fara asé de, iínoré giri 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 saik gorí, roidot tíya gorí erer, modorasát golai erer, eskulot golai erer, endila endila harbar ókkol goré, tóile híinor daibar ki hísab, híinoré yó duñraibar. Te endila hálotor mazé añárar bafdada ókkole zotó 70 bosór fán toleng goríyoré añáráre kissú hissá zurai diyedde zothái di no fare, zurai diyedde zothái di no fare bafdada ókkole. Hóraf no hoóir, mogor gorá añáráre cíkaiyé, hítara bálai goijjé, gorágan añáráre cíkaiyé, lekin añáráre gorá diyóre giyói hítara. Hóraf no hoóir, hítararé Allaye rahámot gorouk. 70 bosór fán gorá añáráre cíkaiyé, añára ítara sílsila loi gorát táki diya, toleng gorát así de, Bormar hókumot loi. Mogor tará añáráre gorát diyóre giyói, tará furai felai no fare, decór bútore táiyoré. No táito hoiddé no, tákon nano behétor. Decór bútore tákon nano behétor. Hámaka cótot mazé 99 no, 110. 10 parsent honti ainno, 10 parsent decót mazé tákiyoré zodi 100 parsent foódde óile, baáttu saport goróinna 10 parsent faiba. Étalla 110 parsent en hoiddé. Decót tákon nan héddur faida. Lekin añára ziyán decót táito yó gorí no fari. Toi ehón bidecót táiyoré yó gorí faijjum de yíanor honó biccác de no. Biccác zodi se no óile yó, hom se hom, bou zamai hoijja diyóre, hókumot loi pablik loi hoijja di, bou zamai hoijja diyóre zodi, bou zodi dáiyoré zodi górot zagói, añára te Ruáingga bou ói giyói. Bangladec zettót ekkán dákotti ekkán musolman dec, ek te ki bála, dusara de ki, hár báiyain ítarattú yó kúnor than bicí, keén kúnor than de tarár gane kún diyóre, lou bácai añára Bangladecor mazé, noni, 94 no, 39 tuán solaiyóre, 30-40 lak manúic maraiyóre, taráttu kúnor than diyóre, dec iyan raikké de táile taráttu kúnor than bordac gorí no fare, añáráre falai, far garaiyóre loiyó. Allaye rahámot gorouk. Te héndilla ekka decót mazé añára fara aiccí ki de ki hoór, añára bafor ói aiccí de, bisarolla. Tó hom se hom bafor ói aiccí, Bangladec sorkaror bicí cúkuriya, bafor ói aiccí de héçe, añára abbar háli áte keéngorí zaiyum, abbar hom se hom bafottí maáttí túra mura óile gosíyore zodi, toittar uore zodi hom se hom bou zodi górot gilé goiyó, abbar hoijja fóijja bazáiyore zodi aná foré, hom se hom wakala diyore, ukil diyore de asé, uggúa bútore ukil gólai di, duwá uggúa gobá tobá loiyore, ói, ibáre ar no fiçis, ar no maris, ar no dóris, eén gorí no faribí, zalai no faribí, hósar thiañ diya foribó, ibáre baforé górot ma háttaye tin bar loi za foribó, mace dui bar loi za foribó, toi iPhone zowal kini no dile hom az hom kaccá foile uggúa kini dis. Keén? Bafor górot no zaito maná gorí no faribí. Zodi se mela telat no zaile no zagói, zai no goi, Ide kurbani hámaka top 10 ot de train seat ot hámaka loi za foribó. Keén? Fuañijja zatti sabi oddin ere hámaka foóñsa foribó. Iín hodún nezam hámaka baforé híntu óile loi zaiyóre de asé ki nam hoó. Híntu loi zaibar cót kissú tura gorí nezam buwa foré. Hé todin añárattú hámaka bordac gora foribó. Eçé bútore añára yián edde uán, uán edde uán, añára honot mazé beci añára zodi yáttu bara aluwai edde galuwai, saluwai gorónot mazé ódode Ruáingar nuksan. Toi maiyafua íbaye ziyán hoiyé, decót mazé tákiyore gorón ziyán ham bála mozbut, híyan decór baáre tákiyore ham gorí nofaré. nofaré. Kiyólla? Hítarattú cótkara 99 zon, 97 zon bóle añdá, tin zon Ingilíc hotá zane dé híin ó adá. Añárattú bóle híba yó uggúa Ruáingaré gonit ni saiyé dé éçe, hoódde tuáñrattú cótkara 97 zon Ingilíc hotá hoóiya. Héçe zodi 40 zon tuṭa-muṭa hoóiya óileyó, aró 40 zon hoóde ki? Esthéndar hoóiya duniyairé buzái fare dé héçe bútore. Tuáñra ham decór bútottu yó gorí faittá, yattú behtarín ham. Héen hoiyóre de asé, híba yó uggúa añáráre buddí yó der. Híba yó uggúa añáráre buddí yó der, fóñti, híba yó de asé añáráre kissú tuleró, honó honó de hottí asár mareró, héen lomikká bakigán, añáre aññí to honó forók gorí nofaré, yían onorá baki buzónnan bicí behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.